Uminit sa opensa si Kiefer Abena sa kanyang kupunan na Yokohama. Season high sa scoring kalaban ng defending champion sa Japan B-League. Point guard nag-alarondo sa kanyang fake behind the back pass. Naging on point din nga ang kanyang 3-point shooting. Pero bago nga yan, eto solid na basketball molten. Dating 1,437 pesos. Ngayon nga ay mabibili mo na lang ng 475 pesos sa Shopee. Limited offer lang nga ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na nga yung link sa comment section sa ibaba. キーファー・ラベナが今ボールを持ちました。で、ターズンスキーです。ターズンスキー中スリープ。5秒です。ラベナと遠藤。3秒2秒ラベナ打ってきた。来たー。よく決めましたね。チームで初めてスリーポイントを決めましたキーファー・ラベナ。ニュービル、エドワーズのスクリーン、ターズンスキー小ディフェンスいきますが、その裏エドワーズ3人で抑えた横浜。ミスマッチができましたね。ラベナと竹内、ラベナ中へぐった。いいアタックでしたね。スピードのミスマッチ、エンドワンあります。このいいディフェンスの後、一つずつ得点取っていきたいですね。ラベナ、いやいいアタックですね。新たエンドワンです。星川のファウルです。ラベナ、ターズンスキーのピック、オフェンスはいいリズムになっている。ラベナ13得点、6リバウンド、エドワーズ11得点、そしてフォトゥーが13得点です。またダブルドラッグからですね、いいダイブ、タズキ。ラベナと遠藤です。ラベナ、また振り切った、また振り切ってアタックがタズスキに合わせた。いいですね。ラベナ、どうする、4秒3秒、スリーはどうか。来たー。いや、素晴らしい。安藤、高島追いますが背中から大きく形になった。ラベナだ、高い軌道取りたい。ラベナとニュービル、外、谷口どうか。来ました。Nakapagtala nga si Kiefer Abena ng 20 points sa kanyang 4 na 3-pointers. Kasama dyan ang kanyang 4 assists pero natalo nga ang Yokohama sa game na yon sa final score na 86-76.